Dobro večer svima. Evo na mom satu je točno 20 sati. Danas je 19.12.2022. godine i ovo je po svemu sudeći zadnji naš ovogodišnji webinar, a sljedeći će biti 9. siječnja, 9. januara, tako da 2.1. mislim nema smisla da radimo, pa ćemo napraviti jednu malu stanku i 9. onda nastavljamo. Evo, za danas sam pripremio posebne informacije, tako da neće biti jedan klasični uobičajeni webinar. Vidim ovdje neka i novija imena, ne poznajem sve. Ako baš netko ima novi, eto ja se ispričavam što neću danas govoriti puno o našem programu, možda samo nekoliko rečenica. Mislio sam da je najbitnije da kažemo ono što smo do sada napravili, a to zahvaljujući prvenstveno ovome čovjeku, osnivaču ove kompanije, Anatoliju Eduardoviću Junickom, koji je prije više od 40 godina pripremao jedan projekat i stalno ga usavršavao da bi 2014. krenila jedna grupa ljudi, entuzijasta iz Rusije pa preko Estonije, Slovačke i onda se proširila u čitavu Europu, kasnije u čitav svijet. A mi smo negdje početkom 2016. saznali za ovu mogućnost i od tada smo redoviti članovi, investitori, mi spadamo u onu grupu malih investitora koji podupiremo ovaj projekt jer vjerujemo da ovo može biti stvarno jedna velika stvar u svijetu, jedna budućnost tehnologije prijevoza koja je itekako važna kada znamo koliko smrtnih slučaja imamo tokom godina i znamo koliko promet zagađuje. A Junicki je osmislio jedan potpuno novi način prijevoza koji je na višoj razini i samim time se, osim što se ne zagađuje, vrlo je siguran način prijevoza i zauzima izuzetno malo prostora. To je jako bitno i u gradovima, pogotovo u onim gradovima koji su stariji, koji su prenapučeni, a većina je takvih, a posebno je važno kao što asfalt zauzima plodna tla, naše oranice. Ovdje je za jedan stup potrebno možda 1 do 2 kvadratna metra i na taj način na 200, 400, 600 metara, pa čak i na 2000 metara se mogu postavljati stupovi, zavisno od konstrukcije. Evo, mi smo ti koji podupiremo ovaj projekt, koji smo investirali 50, 100, 200 dolara, nekoliko tisuća, zavisi tko je koliko mogao, ali evo, svako koliko u svojoj mogućnosti je mogao, toliko će imati ukupno i dionica. Junicki string filozofija je takva da se sve ove moderne stvari što je ubačeno i što se još usavršava, vidjet ćemo kasnije u prezentaciji, da doprinese boljitku i sigurnijem načinu prijevoza u čitavome svijetu. Dakle, radi se o jednom posebnom, konkretnom načinu prijevoza koji se može ugraditi u bilo koju državu, bilo koji grad, povezati zemlje, kontinente preko rijeka, jezera, uvale mora, svugdje se može izgraditi ovaj projekt. Meni se posebno sviđaju razni oblici stanica za koje ljudi koji budu prvi puta vidjeli neće ni znati da je stanica, jer dolje može biti bilo koji butik, restoran, kavana, a iznad tla na 10-15 metara ljudi ulaze u ova vozila i voze se sigurno, lijepo i udobno u gradu. Sva vozila i sav kompletan sistem je na električni pogon i na taj način zagađuje najmanje od svih dosadašnjih vrsta. Već znamo da mnoge zemlje će uvoditi i uvode električna vozila i
već za nekoliko godina, evo gledam Ford je za nekoliko godina prestaje proizvoditi znači fosilna goriva, tako da Mazda je prestala 2000. proizvoditi dizelne u osobne automobile, tako da polako se čitav svijet prebacuje na električni pogon. Mi u našem programu imamo za sve države, bilo da su bogate, bilo da su siromašne, mogućnosti dati jedan projekt koji im omogućuje da ubrzaju prijevoz, da smanje gužve u gradovima i ono što je najbitnije od svega, to je meni broj 1, a to je sigurnost. Znači sigurnost prijevoza je daleko broj 1 kad znamo da milioni ljudi na cestama i raznim oblicima prijevoza ili ostanu invalidi ili čak i umru. Naša kompanija je do sada odradila puno toga na tržištu i za nekoga sporo, za nekoga strahovito brzo, ali ovo je potpuno novi način prijevoza i trebamo shvatiti da ne može se od danas do sutra sve to odraditi, ali došli smo do te faze da će nam Junicki ove godine predstaviti najmanje 10-ak projekata. Znamo da od prošle godine već 4 se već izrađuje, a očekujemo najmanje 10-ak projekata koje će se predstaviti. Možda neće reći gdje su, ali će objaviti znači u kojoj su fazi. Na početku sam rekao da smo mi investitori ovoga projekta. Sistem investiranja je crowdfunding. Mi kompaniji posuđujemo novac i zahvaljujući tome kada kompanija izađe na burzu imat ćemo naše dionice. Za sada su to udjeli, ali kad kompanija izađe na burzu, naše dionice ćemo moći prodati, pokloniti, ostaviti u nasljedstvo ili ostvarivati dobit. Dobit od dividende ili dobit samim time što ćemo prodati jedan dio ili sve naše dionice. Jedna jako važna informacija za sljedeću godinu, 2023. Poznat vam je ovaj projekt Uniflash sa 6 sjedala. Mi smo ga imali prilike vidjeti u Berlinu na svjetskom Inotrans sajmu. Zatim smo ga mogli vidjeti u Marini Gorka u Bjelorusiji kako se kreće, kako vozi. I za njega staza još nije izgrađena, brzine do 500 km/h. Sada je on predstavljen kao dio izložbe u certifikacijskom centru u Šardži u Emiratima, a novost je ta da je iz 15. faze izvađen ovaj projekt kako bi se kompletno financiranje što brže zatvorilo. To znači da Uniflash neće biti dio 15. faze, nego će biti jedan zaseban projekt koji će financirati veliki investitori, o tome smo već govorili. I ako se sjećate, oni koji mene pomno prate, ja sam često govorio da mi možemo izaći na burzu i bez ovoga projekta, to je samo jedan onako dodatak cjelokupnom projektu. Tako da je to sada evo nama na Top Expert meetingu i potvrđeno sa sastanka u Minsku koji je održan prije neki mjesec dana, možda malo kraće. Evo to su tako odlučili. I zašto je to važno? Pa zbog toga što mi se sad nalazimo u 14.3 fazi. 14.4 nema, znači ići će se u 15. fazu. 15. faza se očekuje sljedeće godine, 2023. 3. ili 4. mjesecu. Do tada se planira ući u završnu 15. fazu, a pošto Uniflash projekt nije dio 15. faze, očekuje se da 15. faza bude završena do kraja 2023. godine i nakon toga se može razmatrati izlazak na IPO. Znači onda će se sve pripremati, nećemo više moći kupovati udjele, neće biti više paketa za male investitore kad se završi 15. faza.
Tada idu kompletno sve pripreme na IPO. Kompanija je sada već, vidjet ćete u sljedećim slajdovima, pripremila mnogo toga. Sada već ima više izvora prihoda i evo, znači, samo još 1 godina, možda najduže, da se završi i 15. Završna faza. Meni je to jedna jako važna informacija. Istina, 20% sam očekivao da će se to i dogoditi i drago mi je da je tako, jer to je logički da se što prije zatvori, znači, financiranje 15. Faze. A sama investicija u Uniflash i u izgradnju toga, da li će biti u Abu Dhabiju ili u Marini Gorka, možda bit će svakako jednog dana i na jednom i na drugom mjestu, ali to iziskuje sada po ovoj inflaciji preko 250-300 milijuna američkih dolara i logički da to mi ne možemo financirati, jer to bi bilo novi 10 faza i to bi se produžilo jako dugo. A ako se nekome žuri u ovom projektu, to je samo osnivač Junicki, koji je sada u 74. godini, 16.4. iduće godine puni 74 i on još ima energije, ali zna da ne može sada još čekati 10 godina da bi svoje životno djelo sproveo u djelo. Jedan putokaz, studija izvodljivosti koja je nekada trajala prije 3-4 godine, tada sam razgovarao sa generalnim izvođačem u Minsku, tada je trajalo 12 mjeseci, sada to traje samo 6 mjeseci. Znači da se izračuna isplativost, zatim ide projektiranje od 12 do 18 mjeseci, onda idu građevinski instalacijski radovi, isporuka opreme, voznog parka, isto 12 do 18 mjeseci, puštanje u pogon, obuka osoblja i puštanje kompletnog sistema 3 do 6 mjeseci i daje se jedna bezuvjetna garancija 24 mjeseca, bilo šta se pokvari, kompanija znači to rješava. Znači samim time to je negdje oko 2 godine, jer se neke stvari, neke faze mogu ispajati. Znači oko 2,5 godine da bi jedan projekat počeo, da bi se ljudi mogli voziti, platiti kartu i voziti se gradom ili van grada. Mi znamo da 4 projekta već ima više od godinu dana, možda i 2 godine, a ovih ostalih do 10 projekata što će Junicki predstaviti, to očekujemo, su sigurno isto već u poodmakloj fazi, 6 mjeseci, godinu dana. Na taj način možemo očekivati puno toga sljedeće godine. Jedna informacija, 22. prosinca, decembra, znači u četvrtak, će se održati jedan webinar po našem vremenu Moskva 17, znači kod nas je to 15 sati. Po našem vremenu, ako budete željeli i razumijete engleski ili ruski, neko možda oda španjolski, a vijetnamski svi znamo, tako da neće biti problem, moći ćete pratiti izvlačenje 1.000.000 udjela. Jel? Znamo onaj koji je postigao fazu bronca, to je dobio 1 kupon, koji je bio srebro 2, a zlato 3 kupona. I sudjeluju u godišnjem izvlačenju te nagrade. 1.000.000 udjela je stvarno danas velika stvar, a prvi dan izlaska na burzu će vrijediti $1.000.000, tako da će biti stvarno jedna fantastična srećka. Dakle, u četvrtak u 15 sati po našem vremenu možete slušati ovaj webinar i ovaj takozvani program Milion srca, a držat će ga domaćin će biti onaj iz Nizozemske, onaj što vodi Nigeriju, ne mogu se sad sjetiti kako se zove. Zatim imamo jednu fantastičnu stvar, prije sat vremena sam razgovarao sa mojim partnerima u Mađarskoj
i oni su oduševljeni i sutra u 9 sati imam s njima Zoom. 5 žena se javilo, hoće kupiti. To su moje mlade dame, sve imaju 75 i plus godina i one su odlučile kupiti ovaj paket. Sada je to popust 1:80. Ako pogledamo unatrag, to je kao da ste kupili prije 4 ili više godine neki paket od $1000 ili više, a imamo 3 paketa i jedna osoba može samo jedan paket kupiti. To znači ili od $250 dobit će 20.000 dionica, odnosno udjela, $500 nosi 40.000, a od 1000 nosi 80.000. Ako pogledamo to danas sa današnjom fazom, ovaj od $1000 je mislim 28.000 udjela, tako da je stvarno puno manje. Možete ove pakete uzeti jednokratno ili na rate 5 mjeseci, isti je broj udjela. Ako uzmete ovaj 5 mjeseci po $200, dobit ćete 80.000 udjela. Ovo je puno veći diskont čak i od onoga što je bio za junitski rođendan, on je bio 70 diskont i ovaj traje još 3 dana. Tako da ako želite, iskoristite. U Mađarskoj vlada pomama i stvarno su ljudi krenuli za tim. A možete i pokloniti kupon vašim direktnim partnerima u prvoj liniji. Znači, ako ste vi već kupili ili ne možete, ne želite, možete vašim direktnima pokloniti. Tako da nisu svi dobili ove kupone. Pogledajte u vašem web uredu. Od lidera pa na više i starije osobe su dobili, ali kažem, ponavljam, nisu svi dobili ove kupone, tako da ako netko od vaših koje ste učlanili, možete im pokloniti. Jedna nova informacija, ovaj poboljšani Unibus sa 48 sjedala je poslan u Ekotehnopark. Ja sam se prvo začudio jer sam se vozio u tom vozilu i to je toliko tiho, krenio je, a da nismo ni znali, tako je udobna bila vožnja, a sada su 6 mjeseci još radili na njemu i radili su na udobnosti. Mikroklima u kabini je ugodnija, dodani su originalni klimatski blokovi i zračni kanali i ugrađeni novi kompresori i ventilatori. Dakle, više se malo radilo u tome da bude udobnija klima unutri. Zatim jedinice za pohranu energije. Znamo da sada Unitski ugrađuju svoja vozila dodatne akumulatore koje će moći čak i do 24 sata se voziti bez dotoka električne energije. Tako da je električni sustav isto redizajniran. Onda sniman je film. Mene zove jedna gospođa isto iz Mađarske jer imam link, a gdje sam bio? Da, bio sam na Svinjokolji. Ako pojma nemam, ako ja ne držim danas webinar, četvrtkom držim mađarski, nego sljedeći. Ne, kaže Unitski priča. Tako da sam bio izvan toga, a u stvari se snimao jedan dokumentarac gdje je Unitski isto davao intervjue i u našem back office-u pročitajte malo o tome što je rečeno. Uglavnom je spomenuo ove kralj Lesotoa, pa veleposlanica Ugande koji su bili, tako da o tome možete vidjeti i pročitati u back office-u. Opet danas nova informacija, u Turskoj 8. do 10.3. sljedeće godine u Istanbulu će biti na Expo centru predstavljena naša vozila. Štand će biti B121 dvorana 4. Dakle, ako nekoga zanima u Tursku, ima već za 150-170 eura povratna karta iz Zagreba, iz Beograda. Može otići, pa možda se i mi još zaletimo. Vjerojatno neće u tom terminu biti
Expo u Šardži. Još ne znamo da li će 2. ili 3. mjesec biti, ali sigurno neće biti u tome. Eto, ja sam bio nekoliko puta u Istanbulu, mali gradić, lako se izgubiti, ali ako idete sa taksijem, naravno taksist će vas odvesti točno na Expo centar, tako da možete posjetiti ovu izložbu. Mi imamo 2 ekocentra. Jedan je Ekotehnopark u Marini Gorka, koji smo 3 put posjetili, i jedan je certifikacijski centar u Šardži u Emiratima, tamo sam jednom bio. I sada nam je na Top Expert meetingu Solar František pričao, kaže, ono što je bilo prije 3 godine i sada je nebo i zemlja, toliko toga su poboljšali u Marini Gorka da ljudi jednostavno neće vjerovati koliko je tehnologija i koliko su modernizirali i napravili nove stvari, a svi koji budemo, ja vjerujem da ćemo još koji puta ići u Bjelorusiju, čim se političke tenzije malo smire, jer tamo stvarno je svaki puta smo se oduševili, a evo sad je prošlo već, pa ne, 2018. smo bili, znači 4 godine da nismo bili tamo, tako da prvo zbog pandemije, kasnije zbog političke situacije. Vjerujem da će biti stvarno opet jedan veliki doživljaj i taj dan od 10 pa tamo budemo do 16-17 sati proleti. Tu se još uvijek testiraju. Ovo je vrlo povoljno za testiranje zato što ovdje inženjeri rade za 3 put manju plaću nego u Šardži i ostaće ovaj centar i dalje za testiranje i ispitivanje. A onaj u Šardži, evo Kristijan je bio tu kad je već ova zgrada izgrađena, ja sam bio svega na temeljima, evo najviše što sam mogao je ovaj pano slikati, a jedna zgrada je počela izlaziti van iz temelja, a sve ostalo je naknadno odrađeno. Danas u Šardži imamo ovu veliku stanicu koja je napravljena, zatim imamo stanicu za teretni koja se sad dovršava isto, onda ovaj prekrasna zgrada, drvena zgrada napravljena po svim standardima, a možemo puno toga čitati svakodnevno, šalju nam i slike koliko je 850 kvadratnih metara betona samo u stanicu ugrađeno, i da vas ne opterećujem sa ovim stvarima, ali ovaj skladišni kontejner, on je već sada dovršen i ovo su slike od nekoliko tjedana, a sve se nalazi u srcu Šardže, povezano odmah do američkog sveučilišta, a povezat će se do luke Šardža i dalje za aerodrom i centar Dubaja. Tu možemo vidjeti koliko se čelika tu ubacilo. Zašto se to tako malo sporije gradi? Neko bi rekao sporije, ali radovi se izvode nesmetano unatoč pandemiji i svemu što je zadesilo. Ovaj projekt danonoćno se radi zato što su ovi sidreni nosači na 30 metara dubine i tu se rade, znači ovo nije samo testni poligon, nego odmah će biti i u funkciji za vožnju, a radi se i putnički i teretni program, a teretni će ići čak i do 40 tona nosivosti i zbog toga rade znači ono najbolje što se može, jer ovdje moraju dokazati još brzinu do 150 km na sat, to će sada idući mjesec početi testirati. Već je električni vod izvučen i poslije nove godine onda testiraju znači i ove. Jer i to je isto jedan certifikat koji trebamo dobiti da bi kompanija mogla ne samo izgraditi, nego pustiti u pogon i dobiti uporabnu dozvolu za prijevoz putnika.
Ono što fascinira, a to su ove šine koje su ispunjene betonom, specijalna betonska smjesa koju je Junicki sam smislio. Tako da jako je tiha vožnja sa time i ima više vrsta, znači, takvih betonskih šina. Znači, čelična sajla ide i onda unutri beton. I tu možemo vidjeti ovaj VIP Unicar sa kojim se može svako provozati. Biće tamo mogućnosti za svakoga tko posjeti Ekotehnopark, a kasnije znači i Dubaj. Treba opet naznačiti da je umjetna inteligencija u igri, blockchain tehnologija, nema vozača, ni jedno vozilo, čak i oni koji budu išli od grada do grada, automatski način prijevoza. Dakle, ljudska greška je potpuno izbačena. Gledam ove avionske nesreće, u 80% slučajeva je ljudska greška i to ne jedna nego 3 do 5 i zato se sruši avion. Tako u automobilskom prometu je isto 90% ljudska greška, a ovdje je to izbačeno samim time da je jednu ogromnu veću sigurnost u odnosu na sva ostala transportna sredstva koja su danas dostupna. A ako dodamo da su vozila iznad tla na 10-15 metara, znači nema doticaja sa životinjama, pješacima, ostalim sudionicima u prometu, s time znamo da je sigurnost stvarno zajamčena, a opet je vezano za tlo. Treba i to reći da je ovaj način prijevoza može izdržati i tsunami, može i potrese, i svi su se pitali kako može potrese. Pa kad pogledate, željeznica ide, gledao sam neki dan video, i desi se potres i automatski iskaču iz šine. Znači, a ovdje se amortizira, znači, to treskanje, znači na taj način on nesmetano može i dalje nastaviti ostati u pogonu. I to je jako, jako važno ako gledamo sve aspekte sigurnosti. Evo, uspjeli su izračunati da $1 po 100 tona po kilometru, dakle, gotovo besplatan način prijevoza i ne može konkurirati nikakav drugi način, čak ni putem mora, znači putem brodova. Ovaj Unitrack nosioc do 15 tona je testiran, sada se testira čak i do 40 tona, a znamo da je teretni program isto izuzetno važan, zato što se jako, jako puno tereta, pogotovo iz Kine za Europu, prevozi, ali to će omogućiti mnogim kompanijama, mnogim državama da smanje svoje izdatke za prijevoz, znači mogu pojeftiniti roba, a isto će se ubrzati. Jer iz Kine u Europu vlakovima se putuje 2 do 3 tjedna, a ovo se može riješiti za 3 do 5 dana, kasnije čak i brže. Izuzetno moderne stanice. Možemo se pohvaliti da je RTA, Ministarstvo za transport Dubaija, predstavilo naše vozilo u Berlinu i to je stvarno čast. Oni su oduševljeni i upravo, znači, ništa drugo nego naša vozila su predstavili. To već samo pokazuje koliko je ovaj projekt ozbiljan, koliko Junickog ozbiljno drže u svijetu. I ja vjerujem da će jednog dana zaslužiti Nobelovu nagradu. Jedan od projekata je izrada ovih dronova. Mi smo ih i u Berlinu, ali najviše u Marini Gorka u Bjelorusiji mogli vidjeti. Tamo smo vidjeli koliko lete i ove dronove je sada kompanija ponudila policiji Dubaija, tako da mogu pratiti promet i sve ono što je još potrebno, i to im je sada, znači, ponuđeno. Vidjet ćemo, nemamo još informacije kako će proći. Evo, za Ruandu projekt znamo da će povezivati 2 aerodroma i centar grada.
Znamo da su zato posebne izvedbe koje su malo, što se tiče kvalitete iste, ali što se tiče cijene povoljnije i tako zemljama koje su u razvoju omogućiti lakše povezivanje svojih transportnih središta i na taj način omogućiti nesmetano vožnju robe i putnika. Zatim ovaj model do 25 putnika koji je testiran u Mađarskoj, odnosno u Mađarskoj je dobiven certifikat. Moj kolega je baš radio na tome i on se iznenadio kad su slike se pojavile, a kaže mi 1,5 dana radimo na tome i stroga tajna. I kapacitet do 40 putnika, ubacivat će se kupaonica, tuš kabina, tako da će biti vrlo zanimljivo u ovim vozilima se voziti. Jedan od projekata koje je Aleksej Suhodeje spominjao je glavni grad Nigerije Lagos, povezan sa lukom Tinkan otok. To je neki 17 km. Zatim znamo da je El Salvador u okviru predsjedničkog programa predstavio i već su nekoliko puta bili u Šardži. Zatim ugovor potpisan u Indoneziji, sada već 3. ili 4. članak koji pokazuje, evo vidite, možete vidjeti kakav je promet ovdje u Indoneziji. Ovo je stari glavni grad, Džakarta, a u Nusantari, glavni grad koji će sada graditi, će se koristiti ova string tehnologija. Jer ovdje su milijuni vozila, kolegica jedna mi je bila tamo u Džakarti i kaže da 24 sata dnevno je tako, ne samo po danu, ne samo po špici od 3 do 4, nego 24 dana. I oni vape za jednim takvim prijevozom. Znači, potpisali su neke ugovore, potpisali su neke programe koji će se tamo raditi i to je isto jedna važna stavka za nas, jer ne samo na Bliski istok, ovako naša kompanija ide i na kompletnu Aziju, kompletno azijsko tržište. Zatim ovo što već spominjemo dugo, to je isto jedan veliki skupi projekt i to više $100 milijuna, ako nije i milijarda. Znači povezivanje Šardže sa lukom i zatim povezivanje 2 aerodroma, a to na drugoj slici se bolje još i vidi. Ima neki 45 km, 2 aerodroma i ova druga luka. Ovdje će biti vjerojatno sve to napravljeno, to je sigurno, ali ovo su prve dionice kojima se priča. I na kraju imamo linearne gradove, ne smijemo zaboraviti da naša kompanija ima projekt za izgradnju samostojećih, napajajućih gradova, a delegacija Saudijske Arabije sa kojom je UNITSKI potpisao i ugovor. Znači, najveća kompanija je za izgradnju u Saudijskoj Arabiji koja gradi grad Neum, će raditi sve naše projekte, tako da to je isto jako važno. I ne smijemo zaboraviti Abu Dhabi, 3-4 projekta koji su sada već konkretni. Ne znamo gdje su, znamo jedan da će biti ta brza pruga, ali znamo i za grad. I grad Neum, znači 170 km dugačak grad, evo tu već možemo vidjeti da se puno gradi i jedan od najvećih izvođača, znači najveći građevinska kompanija ima ugovor sa UNITSKIM UST-om da će raditi ove projekte tamo. Sultan bin Mohamed Al Qasimi, šejk Šardže, je taj koji je predložio isto jednu rutu od 11 km. On podržava naš projekt i naravno Mohamed bin Rashid koji je ujedno i vladar Dubaija i potpredsjednik
znači vlade Emirata. Tako da to su najvažnije osobe koje podupiru naš projekt. Evo, ja jedva čekam da nam izgrade nekoliko ruta kad budemo išli malo u Dubai, da se provozamo i onda ćemo malo to snimiti, slikati i reći našim europskim državnicima, gradonačelnicima da ih pozovemo, da i oni vide kako je to. I onda će krenuti Europa i vidjet ćete za 3 do 5 godina gradilište će biti u mnogim zemljama i sve ono što je nekad se smatralo futuristički, budućnost, to će postati sadašnjost i kompanija kad bude imala 10-ak, 15 projekata, onda stvarno već može razmišljati na burzi. Ja to vidim u 2024. A do 2025. sigurno već 30 do 50 projekata će biti u izgradnji, neki će već savršeno funkcionirati i brzo će to proći. Kao što je brzo prošlo ovih 6-7 godina od kad smo mi u ovom projektu i sljedećih 3 do 5 godina će proletiti, a onda ko bude imao više dionica, taj će biti i sretniji i bogatiji. Evo, ja vam želim sve najbolje za predstojeće blagdane, za Božić, za Novu godinu, kasnije opet drugi Božić i želim vam da zatvorimo sljedeće godine kompletno financiranje i onda da se usredotočimo i mi kompanija na nove projekte i na izgradnju što više takvih projekata. Evo, hvala vam lijepo što ste poslušali ovaj webinar. Želim vam ugodnu večer i sve najbolje svima. Doviđenja.